Nyob zoo hmo no na, kuv xav los hais txog hais tias cov tib neeg uas nws sau ntawv hais tias yus siab phem. Kuv xav nug hais tias vim li cas nej thiaj cem tias kuv siab phem thiab siab coob na? Kuv qhia rau nej paub hais tias ua lub neej nyob, yus xav kom tau ib tug neeg hlub yus tiag, tsis xav kom tau ib tug niaj hnub los daj niaj hnub muab yus tsim. Kua muag paub tas li, mov los tsis xav noj, dej los tsis xav haus. Kuv qhia rau nej paub hais tias tsis yog siab phem npaum ib yam nej xav na. Vim peb ua lub neej nyob, leej twg los yeej xav kom tau tus hlub yus thiab yus hlub nws es thiaj ua tau lub neej xwb. Os, tus neeg tias nws sau sau ntawv tias kuv siab phem ntawd, thov kom koj xav zoo zoo na, tsis yog kuv siab phem npaum li nej sau ntawv ntau. Nyob hauv kuv lub siab, kuv yeej cog lus rau kuv tus kheej hais tias kuv yeej nrhiav kom tau tus neeg hlub kuv tiag thiab nws siab zoo, nws txhob siab phem siab coob lawm, vim tias kuv tshav tsim txom txaus lawm. Li no xwb, yog hais tias koj nkag siab lawm no, thov koj txhob sau ntawv ntxiv lawm os, vim tias kuv tsis xav hnov nws sau ntawv tias kuv siab phem. Thov txim nawb.